Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain? E saité bóli Gulan Córif far fuaite Ruáingaré kessú asé, ói jutor modé aní faitto. Hom se hom, age ze nila accíl, hé nila óile rakí faitto. Mane, e Ruáingaré kiyór dawot dili dé? Zenar dawot dili dé? Kotolor dawot dili dé? Kotol cíkaili dé? Zena cíkaili dé? Nekaye mutákara cíkaili dé? Udanir fua, cúde nicákur, ruwa nicákur? Tor zodi cúru bála óito, tóile Ruáinga mujahid bondú de inor cúru yó bála óito. Indiyar fel inor nan, gundaré loi zai loi zaiyóre maiyafuain diya foribó dé. Sudanir fua, tui aré ziri fuainor modé militerir gáñthir dháka accíli dé, toré loi zai loi zaiyóre kempottú maiyafuain diya foijjé, decór bútore asé, toré kempottú maiyafuain loi zai diya foijjé. Sudanir fua? Fura hádisor sunnotor torika mozin nogorí gun giya wa Indiyar fel inor estail loiyóre gundar sul lamba gorí rakí, hala bazu finí, háiyore feçoré de asé, tor maiyafuain tó hámi loiyó fán gorí gorí, tor báiyor nan, Sudanir fua, hattólor kuá hoór goi, tor maye, tor bafe, tor zindigir no hába din, sudura háiya maincór fuain hottú. Ó zodi eçe Arkanor modé ziín zodi nila asé, háiya maincór fuain hodún loi, sóñati sáñati loi, tui zodi saité bóli óre gom dawot diti, gom zodi cíkka diti, aziya Ruáinga iín de asé, edún hañça maça yó hána foitto, duniyar muúntu lidar hodí ino muk faito. Buijjó né? Lidar bála maincór maincé hoiyé dé, bála maincór zuta boitó hoiyé dé, omaincór foridde no boitó hoiyé dé, cúdura omaincór fua omaincór. Tolla óre ze baijjé te nac ói giyé, tolla ze maitté te beizzuti óiye, tolla ze háitte te borbad óiye. Mane, cúdura omaincór fua manúic hottú. Hoóde lidar ham no gorér, óre tui zena goillé, nizor koumoré koume, kempor modé kotol goillé, háille, maille, Reda Uddin Uddin hotá hoiyé dé, eçe iín hoilé tuáñra lori faribá. Tará ekultú gorí ekkán kraim zodi tará boraiyóre no buli hoi ailé tui fañssán gorí dos. E hoór mo zuab keliyar no né. Horiyar bisar tuáñra, tuáñra. Borma tana tuáñrare de asé giya maijjé. Hono hoóde ei militeri maijjé, Moge giya, Moge marer. Kempot hono marer. Gulan Córif far fua azab faiyé, hoóde ite mane tuli dite tuáñrar koumoré giya marer. Hoódde óile, tuáñrar koumoré koume kiyólla marer, hoódde óile hono zuab asé né? Decór bútore, decór baáre gura gura fuain loi zai loi zai. Tor zodi hasiyot bála óito, decór fucá ola maincóre tui aijja de asé bikari gorí felaiyós dé, ítarar zodi tui tor torika bála rakíti, ítara thiañ inke doba banai bolla né, tará yó to ek kucíc ine accíl. Tui tarare de asé, honó dagottú niyas faite no dos, tarar fuzziyan hefazottú táite no dos, beçiyan hefazottú táite no dos, ziyan hefazottú táite no dos, gunda cánda hodún, januar onnán kessú no siní de, nafang ó, hana yó, hana yó, endilla manúic hodún golai, iínottú bóle gom gom maincór zer fuain forana mage, gom gom maincór góror modé góilto mone hoó. Mane gom gom maincór de asé, tarattú bóle nosiyot gora foribó, tarar hotá funa foribó bóle. Sudanir fua. Sudanir fua, me giya iín fút buli tháijjonne mutti banaití, fút buli tháijjonne goru banaití, goru hodún fúañti loiyóre de asé Ruáingare zulum goijjó de hala. Goru suda maincór goru suda fua hottú. Tor iín fua foredde tor zodi, tor zoriya añárar zindigi de asé, fura Ruáingar de asé zindigi borbad ói giyé de hala fua hala. Aziya de asé, lidar ókkol, lidar ókkol bála ham goittó né. Lidar ókkol to ham goríbolla mouka diyós né, lidar ókkol cúriya raikkós né, lidar maincór muúntu zaibolla, zaiyóre añára Ruáinga inna inna hoibolla mouka yían raikkós né. Ma, giya, fuain, fuain hóraf óile ma bafottú mujuri zaiyóre córom fa foré, maincór muúntu córom fa foré. Ítara lidar hodí inottú nize no ma bafor nan, tará asé maincór muúntu zaile koumor, oinno koumor muúntu zai. Añárar koumoré zulum gorédde, añára hodún zulum koum, añára gome hoibolla tui ki raikkós, bormac hoilé goijjós, kotol hoilé goijjós, duniyar man dhoóñr dhoóñr crime zin asé, zin duniyabir kanunor hélaf, mane Kuran hádisor hélaf, honó koumottí nai de hodún illa ham. Tui hon dórmo manos, tui hon kanun manos, tui hon kanunor rul loi kaida loi tui ham ín goijjós, cíkka diyós. Ze koume tolla buli hoiyóre de asé tor fúañti, tui dáiya yó hoiyóre de dáiya accíre koumore, ar mottó ítarattú sanda loiye dhail faní de de entu, ítarar beçain loi zongói, ítarar fuain loi zongói, ítarar zer fuain dóre zena gorón, zulum gorón, haçon, maron. Maincé súa súa hoóne maincóttu dil fári gile goi ar bordac gorá no zadde. Koum tiyaré tui ende gulam bana rakí faribi. Ekzonoré zodi muk goille ar ekzon neelibo de tui no zanos né. Mari mari dhor lagai, dhor lagai. Añárar hotá hoilé haçi felaiyum, mari felaiyum, sobor diyum. Siri felaiyum. Uldhai felaiyum. Gundar fua gunda, ín gunda gorí óre de asé, honó mura aram de asé, ende dhahát mari gorí hái fare de. Ende decólla hoi ham gorí tui gunda, noóile gundar nam diti. Añár Ruáingattú uggúa lidarottu de asé, ekkán zimma, ekkán de asé, rasta accíl. Íba uggúa gundar faáñti uiththé de, hár koum asé gunda, endilla hóraf manúic, Bormar manúic, cútka manúic. Endilla hoi nam de, nam dite hoite aññí de asé Ruáingalla kas gorítte noni, aññí Ruáingar lidar noni, fedar noni hoi. Allar fua hala. Fura Ruáingare zenar modde cámil gorí felaiyós, fura Ruáingare kraimor modde cámil gorí felaiyós, fura Ruáingare Bormacor modde cámil gorí felaiyós. Moloi ókkol, bála moloi ókkol to musolman hoiyóre añára Ruáinga, aññí uggúa doñr aleme hoite forisoy dite córom lage fana ói giyé goi. Bála maincóttu. Ó, tui niki Ruáinga, Ruáingar bútore niki Bormacín asé de, Ruáingar bútore cúkkaín asé de, Ruáingar bútore niki hañça maça asé de, tui niki moloi ókkol de hoór, tui niki Ruáingar lidar hoiyóre córom. Hañra hone báñgi hoó abar ne. Hoçé muk far, sudanir fua tui muk hoçé laittos. Ar mor báiyain, mor báiyain support gorot diya, sudanir fuain. Cuoror les dóri hál faraile dhufi moriba. Itu cuoijja. Mane? Cuoror les dóri hál faraile cuor ite tola zaibo ze. E tola giyé goi de hoór kuare. Hono ikkáttu, yá duniyabir bisar no zani, de Kuran hádisor kaida kanunor moto táki, de asé hoi baitta añára Islam zindabad hoi, raijjat asé, añára Islamor torika loi gorí de hoi. Deikkó na, aijja Folostin, aijja ekkán dóri boi táke de Allar Rosulor kaida kanun loi dóri boi táke de, aijja sói tarar duniyai thíyaiye hoi hóraf buli. Hóraf duniyai thíyaiye hoi, añára sói táki na, añára honikka dhufai no faribo. Faijje no dhufai. Añára ennoni, añára Afganistan ennoni. Bal hál, hál, hál. Sudanir fuain, sairgúa biya goitté hoiyé de, eçé de asé, sairgúa gorí fare, giya 41 gorí fare buli hoi. Aré hoódde de asé, agor gín, agor sáhaba keram, ehónor gín, ehónor asé de Ataulla Badi, sáhaba keram bóle. Ataulla bade nobi, ar uggúa aiccé de bóle, bóle, ya bóle, nobi, am bóle, misá hotá bóle, tóile ite yó nobi óiye de niki? Sudanir hálar fuain. Bedat giya goitté goitté de asé, sirik goitté, hoçé hoçé ki ki hoi felor.